Kubera kumbwiye gutyo. Impamvu ndayikubwiye nawe urayizi Angeli. Urabizi ko ndagukunda rero. Yego ndabizi ko nkunda. Ariko sindi guhagarara kuri ico, ndi guhagarara ku vyabaye. None washavuje niyi kuvuga gutyo. None Angeli, uri gushaka kumbwira ko ivyabaye we bitagushikiriye. Hari ikihe kibazo hasi ndagisabira imbabazi. Angeli, gute uri kwitwara gutyo imbere ya sister? None utabimbwiye nca ndabimenya gute. Gwiki? Calm down, love. Kumbwira ko umwanya wose umaze uri kuranshwanira wishavuje. Impamvu yari sister wawe. So kwishavuza Angeli. Impamvu ndiko ndakubwira ibi bintu. Narakubwiye nkeneye kurinda ibibazo bishobora kudushikira twebwe. Tugomba kwitondera ibi bintu byacu turimo. Sister wanje nawe uzi wewe. Okay, ntabwo ari kwishavuza. Ariko ndiko ndakubwira ukuri. I don't care. Angeli, hamwe wobandanya witwara nabi ngaho. Umenye neza ko byo kuzanira ingaruka bikomeye. Sister wanje nawe uzi wewe. Narakubwiye ngo ivyo ntacyo bikintwaye. Ikindi naco Angeli, udasubira kumbwira ngo I don't care. I don't care. Ngizene? Agenda umuhungu. Bugerageza basi no kunyuba wibuka ico dupfana je nawe. Ubundi kweke wangu mumeze gutyo. Ndakubwije ukuri. Ntabwo jewe ndi ready no gutandukana na sister ngo nikubera wewe. Unyumve neza. Urumva ubugombo ufata urukundo rwanje urunganyije na sister wawe. Okay. You see? Nizera ko bibonye ivyo nako bari. Ikintu mbonye. Ahubwo igihari ni kubera ko uri kuritwara nabi. Kandi byari ibintu bisanzwe. Yeah, nabikubwiye. Ubundi mu gitanda mutwereka ko mengo muradukunda n'abandi bantu bahari. Ivyo mu gitanda anje bansubireke. Sivyo. Ariko iyo tuvuye mu gitanda babirangiye. Ndi kurinda icubahiro n'urukundo rwacu. Ko mushikawe yagubwiye nabi. Ivyo ni amakosa yanje. Nkwiye kubihogwa se? Oya ntabwo ari amakosa yawe kandi nta nubwo ukwiye kubihogwa. None Ariko impamvu twandakubwira ibi ni kugira ngo twirinde Angeli. wowe ushaka kuvuga amajambo nk'ayo ngo nzi ko ndaguteranya na famiye yawe. Gute? How? No shit. Ibi bintu ntabwo nifuza ko byoca ibintu amajambo mabi. Sivyo. Calm down honey. Sivyo. Ihangane hamwe nawe uri kintu ndakubwira. None gute ushobora kumbwira ko ushobora kumpara famiye yawe? Anje, hari ikintu reka wowe wibagira. Ubundi namba wifuza ko umubano wanje nawe ugenda neza. Birasaba neza ko wubaha sister wanje. Kwani lakini Kujya n'umwe mu muryango wacu kandi akomeye cyane. Tumwubaha cyane. Rero mwubahe ndabigusaba. acha bana. Sipendi hivyo lakini sio lazima. Unajua kama nakupenda mwanangu tena sana. I know you love me so much, Angeli. You love me so much. Rero ndakutahura nawe turi kumbwira. Aya basi, msamehe. Lakini si nimekomba msamaha lakini. Nta kibazo na kimwe. Ivyo ubundi hose ntabwo ndabikubwira kugira ngo ndagushwanire. Kubera ko ndagukunda ntabwo nta nubwo nifuza kubabara. Aya. Okay. Sheri ntabwo nugushavurira kandi kubera sister. Ariko icyo oye nacyo ni ikintu tugomba kwirinda cyane kugira ngo kitava kitwinjira sibyo. Sawa, ariko nongeye kunshavurira ko aramushikaho. Wajya. Nshitse ubunyene. Urameze neza. Ndameze neza usije kumvyo rankanze.
Brighton yapfuye. Yapfuye? Ndamwishe. Brighton ntiyari uwo kubaho. Brighton yari uwo gupfa akapfaho. Brighton bari bamaze kumushyira mu mutima mubi. Yari mu virisi y'ikibi. Papa kubera ko wamwishe? Kuri kari Brighton ndo wamanje kwica imbere ko kwica Benita. Nukiyo nkamureka kabaho Brighton yobabaje abantu benshi. Benita ni manyama ya Brighton. Brighton agihari. Benita ni mwubana. Kugira ngo honye igiti ukibanza mu mizi. Iyi mizi itagihagaze igiti ntigishobora guhagarara. Kiruma kikapfaho. Imizi ya Benita ari Brighton. Ariko umutangura Benita ko ni umuntu wayambangamiye muri runo rugo. Oya. Benita si we yakubangamiye. Kugira ngo Benita kubangamire nuko yari afise izindi mbaraga. Mwasi Benita nawe azomwica ryari? Urupfu rwo kwica Benita si urupfu rusanzwe. Ni urupfu rugomba gutegurwa. Kuko umutima nk'uwa Benita ni wo gushwenya ko tutagira gitabara. Cyo ndagusaba ugara imiryango yose. Ntagira umuryango n'umusiga. Benita atagira hano ntamwe acikira. Ibisigaye ubindekere. Ndi kumwe nawe. Sawa baba, ndaza kubikora. Gusa ndashaka kumubona Benita ari umupfu nawe. Kubera ko nawe ni igihe kinini rwose yifuje kumva. Ikirenze kw'ivyo n'ivyo yagukorera urabizi. Ubundi ni hamwe Imana yakinze. Ubundi nawe wari uko warapfuye. Rero ntutamwitanga. Mwitwe bwa birashobora gukora mwomo. Ivyo ngiye kubikora. Yamuvuge. Ikindi naco. Ntagira ikintu na kimwe ubwira Benita. Ibanga rikugume mu nda. Utamubwira ko ndi hano. Sawa. Anje, musaza wa Brighton yapfuye. Ntiyapfusha kangire. Izo ni yagije ko yapfuye. Anje, musaza wawe yapfuye. Ndabikubwira ntugacunyishe. Bireka kumutwe. Hawumvira mucumukira. Anje, ngo yapfuye shaka kugira. Mvira mucunga. Ndura bwana kukasamu. Nanuko bahabi. Utangaze rero ko yapfuye. Anje, ndakubwira ko musaza wawe yapfuye. Ukaje nkubita. Anje, wibuke kujya kwa amaraso yawe. Wibuke kujya mwavuye mu ndimwe. Uyu munsi uremeye ko twavuye mu nzu. Uri kumbwira yuko uhora wibaza ko jewe n'umugabo tutavuka. Uravyibagiye? Uyu munsi uremeye ko amaso yanjye. Jege nora ndira katamuyangirira. Tagu mu bwanyu gashamba ama. Ivyo biratandukanye no kumva urupfu rw'uwo muvuka. Anje nibaze ngo byari bya bintu. Kugira gusohoka. Benita sohoka. Ubwo je naho randira mwahora munkoreriye. Hari mwe mwangirira. Hari umusiri mwabigeze munyereka imwe mwebwe. Anje, bijya bitifera no kumva urupfu rw'umupfukanyi wawe.
mbabarira usohoka umvire mu cyumba urabonera induru hano nakiriwe Jemfis Ati ko dushobora umusaza wawe Kenda kumuraba ubwo namubwira ko mama wanje agwaye agomba gupfa ari kumfiro mwanyishwike mwabikoze siwe ngira mu cyumba sohoka ahubwo muze gupfira rimwe mwese kwasi
buri kintu cyose kiba gifise intango kikagira iherezo, kandi ikintu cyose gifise umwanya wacyo. hari umwanya wabayemo gutwenga, iki nicyo gihangurire. hari n'umwanya wabayemo umunezero, iki nicyo gihangubabatswe. hari umwanya wabayemo guteteshwa, iki nicyo gihangu cunagutswe. Benita, urupfu ruragutasha. Anjina bara. Abisa. Tunyegeza anjina gusa. Ndakunyegeza mu. Anjina yachari chanaki anjina gusa. Sana yachari chanaka kufuti. Yaguma kuyita anjina gusa. Aha, utumye nibwisiye. Gutu ushobora kubona yachari chanaka ukamuhunga. Nigikoko. Gutu ushobora kumubona kwavuga ngo agomba kukwica habaye. Kandi ari umukozi wawe. Anjina gusa. Wewe twubahane. Kubahane. Anjina gusa. Ndagusubiza anjina n'ukuri kw'Imana niwe basi ukwenda gusa. Anjina gusa. Ndamusabiza. Shikanda kunyegeza. Sivyo? Sawa mama. So bese sifika kurareba. Kanda kunyegeza cyamenga ndari kugawe, okay? Don't cry. I'm here for you, okay? Jam. Reka rero kurira. Jam ruruhuke acera cyane kino cyo gutwara. Jam ngaho ruhuke. Sivyo? Ndahari nana kimwe. Jam ruhuke. Ziba, ceceka. Utokore nuna cenda kwica. Ukuranyumva. Utsibe. Ndavuze gute? Ndagize iki? Tetwa. Wigeze ungirira impuhwe wowe. Vyabiye warigeze ungirira impuhwe. Nigeze ndakubwira ngo urambabaza. Iyo washira siyo naja. Mvuze ngo gusakira kuko no cenda kwica. Kwasi. Ubuzima bw'isi, ubuzima bw'isi, ubuzima bw'isi, n'ubw'akanya gato, n'ubw'akanya gatoya. Iyo ndi kuraba y'isi iri kugana, numva agahinda kenshi, amarira n'amaganya, icuditse ubwoba bwinshi. Bwira ko tukuririmba, cage ntuwambwira ko tukuririmba. Cyangwa wabimbwira nzi. Wambwira ngo nuko ndabizi. Mfata kubarire. Buri yihwari babaje uri hagazeko. Nambiza akababaro nagira cyagiye wambwira ngo ninda kukanda amaguru. Woninda gukora ama message nkamengo nutiyo message bazikorera. Uribuka ibyo wankora wewe. Uribuka wobibi wankoreye. Uribuka marira narire jona n'umutaga kubera wewe. Bene ubundi bava no kwica. Nuko nashaka ko biganza vyanje bikora amaraso. Uti banara kushekera. Mbanara kushe n'inyozi waza kumaze n'amagufa yawe yarabunzwe yaragese. Iyo nza kugira umutima nk'uwawe. Sha ndakubwira. Ubundi kintu maze kubona ntabwo umuntu avuka ari mubi. Abantu nibo bamigisha ubugo. Sha warangize mba no kwica nka kuniga. Ndira nka kwimana imarura kubwicana. Bene wambereye umuntu mubi. Bene wambereye umuntu mubi wewe. Bene uratsi wowe. Uratagahinda wanteye. Bene uri wicara ukibuka. Amarira narira kubera wewe. Uri wicara ukibuka.
makofi wowe n'umugabo wawe nankubita mba numva uburyo no kwica narakubariwe n'umugabo wawe inzira ntabwo ikiri nyabagendwa amazi yawe aratemba amanuka ubatemba aduga uruhigi rwarahindukiye iyi ni intango komeza umutima kumwe nanjye wankomeza umutima nawe bari kukomera ubu ni mwanzo mama tulia kabisa utulie kiye kumbona